Sus. Bisa disebutkan namanya? Arga Sus. Ya, perkenalkan, saya perawat Fasya yang akan membantu Bapak di sini. Ngomong-ngomong, apa keluhannya ya, Pak? Batuk-batuk Sus. Oke, saya cek dulu ya, Pak. Benar ya, itu ada dahak di pernafasan Bapak. Nanti saya bantu untuk mengeluarkan dahaknya. Prosedurnya nanti Bapak bisa melakukan nafas dalam. Sebelumnya Bapak pernah melakukan nafas dalam? Belum. Oke, nanti saya ajarkan. Nanti Bapak tinggal tarik nafas, kemudian batukkan secara keras ya, Pak. Bisa minum air hangat dulu. Baik, sebelumnya Bapak bisa melakukan tarik nafas, Pak. Tarik nafas, hembuskan lewat mulut, tarik nafas lagi, hembuskan lewat mulut, tarik nafas lagi, hembuskan lewat mulut. Nanti kalau saya tepuk-tepuk gini, Bapak bisa batukkan ya, Pak. Bisa dibatukkan, Pak. Dahaknya sudah keluar ya, Pak. Tindakannya sudah selesai. Apa yang Bapak rasakan? Sedikit lega. Baik. Kalau nanti dirasa masih belum